Naam, assalamu alaikum, mwananya Zaidu, awe mashuhuru ujilwanao harumwa tartibisha i sauti, yaani nurongoa ingénieur du son. Ulo na renommée régionale qu'internationale, haivo rafutsiwa mpavi, rajua amba wo de Deni. Leo si tsipara harumwa i mahura yo manne, ye shisiwa sha Ndzuani bala harumwa muji wa Mutsamudu. Madhumuni ya msafara hono ntrini kwezi? Uja ya ho Ndzuani. Non, uja yangu unu wa shama ya washababi wa Mutsamudu, shama hirwa Watoro wa sollicité, je travailler ensemble, ngali yo tushikila wasaidie ta festival yao ivire ya uzuri. Hulana na masuala mashuhuri yo wantru wengi wakojidzisayo. Ta upara zile razini, wawe usirambia ma pourcentage ya huréaliser i festival ya ngavi, vo ilio ma mtaalamu wa ze sauti haisa wasu. Bon, la musaru ngo mtaalamu, wasi pia si wataalamu. Maana kila mtu ana ujuzi wahe, made lomba wanyine wataalamu. Maana quand même, tijati para maadisi bana ba muanticiper zitrongo, mtsorongo ra 75% na ufanya festival. Maana quand même, yo shama ya Watoro tsipara amba kwa trongo nyengi wasifanya kabla muja wazi anticiper, donc du coup, ra en bonne voie. Watoro, yaani mashababi wengine mwao, yaani tsorongoa amba, karitsorongoa side harumwa utaalamu la muziki be de imaha. Trongo ntrini swafi de impressionné, vo waja wa découvrir zo do waisa wafanya? Non, je suis impressionné na kueleza vanu tsade vanu amba, na kuambia amba mazatsi na ma 26 rangu nifanya oso. Donc, la plupart, ile na ndisa kwa taka kadzola vanu rabuzi. Donc, inba ushabaha nuwasaidia, nuwanyeshize ujuzi wangu, maana vo ilo amba wa mashababi watoshinda wavinge shama neka wa vumoja hata wenda harumwa ula ma 40 au ta 50 mbele. Kakula été wa Komori, wa Ndzuani, wokana haiba ya hulinda i Medina Festival ifanyishihe. Mwaha unu été kana baridi, falakini Watoro tsanu waja tsatsarusa. Noti yaho tia wa appréciation yaho tia ntrini kwezi? Bon, ntsotia noti yangu, ile la festival isokoma. Mzungu arongoa, il faut pas vendre la peau d'ours avant de l'avoir tué, donc tsojua, ntsoatilia noti, nira tsoka festival ikomo, ngali ya ile tsoka. Mtaalamu wa la muziki arongoa amba il faut être sur place pour savoir ce qui se passe. Voilà. Uwaswili, uporu, ta uwaswili vani, trongo ntrini ndo itanabahi pareni wa? Shina itanabahi, wami tsi mjeni na hunu. Wami tsi mjeni mana ntsi mara handra, wala tsi mara vili, njao hunu, sa, kawakata changement be, injibia nira, ya ambiance nira na lawa poru na korongo mbana, atuzondrengao. Nsikia ndo nshembeleza, donc tselwa tout de suite, amba quand même, ula parenta hunu, onyo akazorganiser uzuri. Wantru ilio mwa ujiviwana ila muziki ya Watoro, bali na ma artistes ilio mwa tsokana wao vavo. Na utamaduni uswambia ntrini kwezi kabla ya ile 23? Bon, nasomia nambie pia wantru walio wavenza utamaduni, pia harumwa i zikomoru, waje quand même wajone i concert, wasaidie wa mashababi wa ya harumwa i festival yao. Harumwa wasiya wa shi artiste, na ikazana na ka ilmu ntrini le witanabahiwo, mana tijua amba wavulisha Watoro mbali, tsi de hunu. Nsikiri nkini dzina lo tsisho amba ndarizunguha. Be lipara na wenyewe mana mara nyengi nswa encourager. Mana mara nyengi ta waihimba mtu kia mari mtorosha muda lio. Mtu kia mwahasha na sikati jaho nkatso wame masikia mari asimuza da himba, donc, sincèrement, wa mtu dira na jaho hunu so namba kwa mashababi walio na talent, be mkindira hawa shizani kwa sijuni. Nguvu ntrini ndo tshindo uzitiye ta wana wanu wajilwane, maorde halo ratsovenza, wapepe harumwa mabara? Wami côté yangu, harumwa nguvu yo ntsushinda niwasaidie amba wande mbeli, de au niveau technique, mana, ele narongoa amba mi technicien. Donc, ntsushinda mara na kwa disina wao amba harumwa nguvu yangu ntsushinda niwatie, ntsushinda nese reformer wanatsa, neka waili au wararu, ili pare isikie amba festival sola wao meso, neka Watoro wasifanya, isikie mpaka mrenge technicien mbali, aje, ne mtoshinda mpare hanyu hunu wajao mpare wa mashababi amba tushinda wangie harumwa ya hazi ya technicien. Modalo rujua amba ya ilmu, yo venzana azana. Banda ya festival, festival ya ivira. Tartibu ntrini nde zitsofanyishiha hata wapare zana zilio amba imisomo ilio amba watsofanyisa oyo, ya kifiana na ezana zini, mana kakula msomo una na ezana. D'accord. Yo mazari kari hadisi, so ambia amba rilishe festival ikome, de leo wanambia be toujours na dévoiler secret, wana quand même wana projet ilio intéressant na wao amba sa waifanye. Donc après, so, de naambia amba wamtsa après, harumwa i trinini. Tsapri harumwa i projet zao, surtout au niveau formation, nitoshinda nwa ntoe elimu yangu nilo nayo, nimbe mashababi de pare washinde wende mbeli. Na marahaba mengi mwananya Zaidu Mohamed, mashuhuru, ingénieur du son. Ili amba hazi tsi moja la ifanya, tsi de Ndzuani tu, falakin unu rimwambiani fete, rimwangisha na rimwamanzisha shizungu vavo, ma unu artiste de renommée régionale, bal internationale, kafanya hazi na artiste umoja, waitsi mdjeni na isiwa sha Ndzuani, bi karakotsa rairongoa wasi, vavo le 23, rendez-vous au stade de Misiri, ridunge festival Waturu, harumwa libakia la mwando, nasi rina twama mastongo stoka ndjema, harumwa zile razijao, na nyumo wa Waturu wao kawasi lala, be zihuduma na zijuhudi zisifanyishiha, ile rishinde riwaswili harumwa ibarnamaji.